Apa itu tazyinul amal? Orang yang ditipu dengan amalnya. Sebagai penutup, dalam Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan adik-beradik Nabi Yusuf. Apakah yang memberikan motif kepada adik-beradik Nabi Yusuf untuk melakukan jenayah kepada Nabi Yusuf? Awalnya nak bunuh, akhirnya mereka sepakat untuk campakkan di sebuah perigi. Apa motifnya? Apa yang memberanikan mereka untuk berbuat demikian? Adakah mereka tak tahu perbuatan itu salah? Mereka tahu salah. Apakah memberanikan mereka berbuat hal demikian? Katanya, kita buat saja ini perbuatan salah ini, lepas kita buat, kita taubat. Jadi yang memberanikan mereka berbuat demikian itu adalah harapan untuk mendapatkan pengampunan dengan bertaubat sebelum dosa dilakukan. Orang bertaubat kan setelah berdosa. Kalau orang memikirkan taubat sebelum berdosa itu bukan mau bertaubat, itu merancang kejahatan untuk kejahatan yang kedua. Tapi mereka buat, apa sebabnya? Mereka diganggu, dihiasi oleh syaitan adanya peluang untuk bertaubat sebelum dosa dilakukan. Begitu juga bila orang ingin melakukan dosa. Apa memberikan motif orang melakukan dosa? Bila ia berpikir boleh selamat, boleh diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak apa, rasuah sikit, nanti kita pergi umrah. Tak apa, curi duit sikit, nanti kita mohon ampun, nanti kita sedekah. Ambil duit, sebagian kita sedekahkan. Sedekah itu akan menghapus kita punya silap. Hal seperti ini yang memberikan motivasi kepada dia untuk dia melakukan perbuatan yang salah. Ini namanya tazyinu al-amal. Yang kedua, dalam Quranul Karim, apa yang menyebabkan Nabi Adam alaihissalam makan buah-buahan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala? Apa menyebabkan Nabi Adam tahu, jangan kamu dekati pokok ini, kan sudah diberitahu. Syaitan datang bagi tahu, hai Adam, kamu tahu tak kenapa kamu dilarang makan buah-buahan ini? Katanya kalau kamu makan, kamu jadi malaikat, atau kamu menjadi orang yang kekal di surga. Dihiasi dulu, dibagi tahu larangan ini adalah kalau kamu buat, kamu kekal di surga, atau kamu jadi dua malaikat, kamu dengan istri kamu. Siapa tak mau jadi malaikat? Siapa tak mau berada di surga? Kan indah, kan baik, walaupun itu palsu. Makanya Nabi Adam pada akhirnya tergelincir. Siapa yang menipu? Syaitan. Dengan cara apa dia menipu? Tazyinul amal. Dihiasi amal itu supaya dia terpanggil untuk melakukan. Oleh sebab yang demikian, jangan sampai syaitan berjaya menipu kepada manusia dengan kita melihat banyaknya amal kita buat. Dan jangan sampai kita tertipu dengan syaitan dengan amal baik, jangan sampai kita tertipu dengan syaitan dengan amal maksiat. Syaitan akan menipu kita dengan amal baik supaya sombong dengan amal baik, merendahkan orang lain yang tak beramal. Sama juga ini orang kena tipu dengan syaitan bila dia membandingkan amal baiknya dengan orang lain. Saya sholat jamaah, saya pergi umrah berkali-kali, saya haji sekian kali, saya bersedekah, saya pergi masjid, saya. Tengok tu fulan tu, duduk 24 jam dekat kedai mamak. Tengok si fulan tu, tak pergi sembahyang berjamaah. Tengok si fulan tu. Bila dia bandingkan amalnya dengan orang lain dan melihat dirinya lebih baik dan terjamin kedudukannya di akhirat, ia termasuk korban daripada syaitan dalam menghiasan amal perbuatannya. Pada masa yang sama, bila melakukan maksiat, jangan tertipu dengan syaitan. Dengan ditipu dengan perbuatan amal, dengan dihiaskan pada perbuatan amal maksiatnya. Dengan apa? Baik itu dengan seperti yang saya katakan adik-beradik Nabi Yusuf, buat maksiat, nanti taubat. Jangan pula tertipu dengan amal perbuatan manusia. Buat maksiat, engkau tak akan diterima taubat engkau, maka dia terus akan melakukan maksiat karena tidak punya harapan untuk diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kedua-duanya adalah tipu muslihat daripada syaitan melalui amal perbuatan. Perbanyaklah beramal dan serahkan segala amal kepada Allah. Jangan cerita kepada orang, jangan tunjuk kepada orang, minta amal kita dikabulkan. Bila kita takjub, sombong dengan amal, ingatkan diri sendiri, amal kamu belum tentu diterima. Kamu hanya boleh beramal, kabul adalah hanya Allah yang tahu. Bila kita beramal, tengok bandingkan dengan amal orang lain yang lebih baik. Bila melihat orang lain yang kurang beramal, mungkin satu hari dia lebih baik amalnya daripada kita.
Yang menentukan saya dengan dia yang kurang amalnya adalah penghujungnya. Saya belum tahu apa penghujung saya, kita pun tak tahu penghujung orang itu. Dengan begitu dia tak akan tergelincir dengan sombong dengan amal perbuatan. Semoga Allah lindungi kita daripada sombong dengan amal perbuatan, dan dianugerahkan oleh Allah ikhlas dan diterima segala amal perbuatan, dan terselamat daripada fitnahnya syaitan. Amin ya rabbal alamin. Gerak.